Oh ya, setelah melihat kepiting yang sedang keluyuran mau pergi ke warung, ini kita memutuskan untuk segera mencari cacingnya. Soalnya takutnya keburu hujan lagi, karena soalnya barusan baru turun hujan loh guys. Jadi nggak heran kalau jalannya tuh agak becek kayak gini. Ini kita sudah sampai di tempat untuk cari cacingnya, dan di sini tuh banyak banget cacingnya loh guys. Makanya nggak heran kalau tanahnya terlihat gembur kayak gini. Ini si Rafa terlihat sudah mendapatkan satu cacing. Dan ini kita ngambil cacingnya tuh nggak banyak ya guys, cukup sedikit saja kayak gini.